Huet sech hei scho jiddereen bedéngt, wat d'Blieder ugeet? Wann net, ginn ech se iech nach eng Kéier. Dat ass An Schrift. Du hues es. Jo, do. Dat ass wierklech. Hm? Dat ass wierklech. Ech hunn, nee, mam Brexit. Ah jo. Dann. Ech ginn se dem Andy. Den Andy interesséiert sech fir Saachen normalerweis. Majo, ech mengen, ech mengen, mir fänken dann un. Wéi ëmmer soen ech Iech Merci, datt Der heihinner komm sidd, fir dës Diskussiounsronn matzemaachen. Et ass schonn eis véiert Diskussiounsronn, déi mer maachen, fir eise Gemengewahlkampf thematesch e bësse virzebereeden. Dës Kéier mat dem Thema Oppen Gemengen a Mobilitéit. An uschléissend wäerte mer nach eng Kéier eng kuerz Diskussiounsronn maache mat Hibléck op eisen, op eisen, na, huet de Livestream funktionéiert, mat Hibléck op gemengespezifesch Themen, déi aus Äre Reien deen Ament kommen. Ech giff derfir plädéieren, esou wéi ëmmer, eben déi eenzel Punkten eng Kéier duerchzeliesen, Remarken ze maachen, déi ech dann notéieren, an dann alleguerten déi Remarken, déi mer maachen, an alleguerten déi Gespréicher, déi mer féieren, wäert ech dann deementspriechend an eisem Wiki, dee fir jiddereen zougänglech ass a wou och jidderee ka weider matdiskutéieren, afügen. Ech wäert dann ugoen, den éischten Thema opgräifen, Freier Zugang zu öffentlich finanzierten Sportplätzen und Kultureinrichtungen. Öffentlich finanzierte Sportplätze und Kultureinrichtungen müssen der Allgemeinheit zur Verfügung stehen und nicht nur ausgewählten Personen und Vereinen. Gemeinde oder Gemeinde müssen Vereinen und Interessenverbänden zwar die regelmäßige Nutzung erlauben, doch dürfen die von Staat oder Gemeinde finanzierten Einrichtungen nicht ausschließlich von diesen besetzt werden. Abgeriegelte Fußballplätze oder ungenutzte Räumlichkeiten in Kulturzentren müssen der Vergangenheit angehören. Ech héiere schonn Skepsis beim René. Jo, also d'Saach mat de Futtballplätz zum Beispill, esou ass ganz schéin a gutt, mä wann herno de Wuess futti ass, also ech weess, bei eis war dat esou e Problem, dat sinn esou Remarken, déi direkt kommen, wann een esou eppes enzwousch uschwätzt. Also ech weess bei eis, mir hunn zu Menster um Noppeschduerf hu mer en neien, eng nei Futtballplaz kritt an do ass een, deen ass mat Konschtwuess, ech mengen do kann och jiddereen higoen, mee deen aneren, deen, deen ass wierklech. Konschtgras, deen ass jo net dran, deen esou, ech weess net genau wéi s de richteg nenns. Et ass iergendwéi op jiddwer Fall iergendeppes Synthetesches, wat op de Gemenge läit. An deen aneren, deen. Syntheteschen Terrain, et ass syntheteschen Terrain. Jo, dat ass dat, voilà, syntheteschen Terrain, dat ass dat. A wéi gesot, dass, well esou Saache kënne gutt ginn, mä och zum Beispill e Musekproufsall, wou d'Musek hir Instrumenter dra léisst, wëlls net onbedéngt, datt se fir jiddereen zougänglech ass. Dat ass also. Ah, ech weess zum Beispill, oder wann ech hören, wéi d'Tessy, well déi hire Karate-Trainingssall hunn, do wëllen se och net, datt jiddereen dohinner geet, well ënner Ëmstänn do eppes futti gemaach ka ginn. Aner Saache ka geféierlech sinn, wéi wann s de zum Beispill esou Turnapparater hues oder esou, dat ka geféierlech sinn, ech weess net, mat Gewiichter an esou weider, dat, do kënnten d'Leit sech, an dann ass et awer och eng Saach vun der Haftung, wann dat fir d'Leit geféierlech ass. Dat ass eppes, do muss een oppassen. Also wann dir drop wëllt am Récken, dann si mer. Maja eben, dann hänkt, an dann hänkt herno d'Gemeng oder awer dee Club, deen deen et normalerweis huet, an esou weider. Dat heescht, et ass och en Aspekt vun der Beropsiichtegung, deen an Dat ass och eng Saach vun der Beropsiichtegung. Par contre, mir haten et och eng Kéier bei eis an der Gemeng, datt, do war dat aalt Gemengenhaus, dat ass net méi benotzt ginn, do hat dann de Gesankveräin, deen hat do e Proufsall gemaach an déi hunn do kee Mënsch méi an dee Proufsall gelooss, obwuel et just en Dësch war oder also e puer Still do waren. Esou, an dat, dat ass natierlech, dat ass richteg, dat ass. Ech mengen, de Grondprinzip, deen och ugeschwat gëtt. Ass ganz kloer, datt einfach jidderee soll kënne vun der Infrastruktur kënne profitéieren. Wéi dat am Detail ausgesäit, wéi herno d'Opsiicht, Material a sou weider an esou fort, ech mengen, dat si jo Saachen, déi kann een am Detail regelen, mee grondsätzlech sinn dat awer elo wierklech keng Saachen, déi net, déi net regelbar sinn, beziéungsweis léisbar sinn. Ech géif also éischter dozou tendéieren, fir dee Punkt ze behalen, dee just e bëssen auszebauen. Auszebauen, also datt et op eng gereegelt Aart a Weis prinzipiell jidderengem zoustëmmt, sou an deem Genre. Well jo eng aner Problematik, dat ass och déi zum Beispill vun de Spillplazen, wann dann do eng Sandkëscht ass an esou weider, wann een do dann iwwerall Sprëtzen dran vun Drogen an esou weider, do muss dann och gesot ginn, okay gutt, bis 12 Joer. Ouni datt een elo direkt deen erausgehäit vun 13 Joer, dee mat sengem klenge Brudder vun 8 Joer do ass, ënner deem System, dee. Da muss och nach een do sinn, deen erausgehat gëtt. Jo, jo. Dat ass, dat ass dann eng aner Problematik. Jo, jo, dat ass natierlech nach eng aner Problematik. De Gros vun de Gemengen hei am Land, déi hunn déi Moyene guer net. Ech muss mir eng Kéier kuerz iwwerleeën, ob net eventuell Spillplazen nach eng Kéier zu anescht optauchen. Dat kënnt sinn, öffentliche Gebäude, Plazen, mee dat ass elo d'Internetverbindung. Jo, woubäi Wi-Fi op Wi-Fi op Spillplazen hätt se och heiansdo vill Sënn. Mee fir villäicht eng Kéier generell op Spillplazen anzegoen, Sécherheetsstandarden, ginn et, gëtt et do Personal, wat sech reegelméisseg drëms këmmert? Wëssen d'Elteren ëmmer, wou se sech sollen hiriichten, falls et Problemer mat enger Spillplaz gëtt? Dat sinn och esou Saachen, déi een och nach eng Kéier uschwätze kéint an där Hisiicht. Jo, awer esou Saache wa méiglech net ze vill iwwerreglementéieren, well Kanner mussen och nach spillen kënnen. Dann gëtt et erëm ze vill Reglementatioun an dat ass Voilà, dat ass wat mir e ass. Mir hu schonn esou vill Reglementer an esou. Voilà. Ech hunn schonn iwwer den Hutt mat all deene Reglementer, déi mer hunn. Also. Jo, an wéi gesot, haaptsächlech bei Kanner. Also, wéi gesot, ech schwätzen elo e bësse vun der Betzder Gemeng, well d'Betzder Gemeng, dat ass eng, déi huet Fuerchtbar vill Suen. An déi haten do eng Spillplaz gebaut bei der neier Schoul. Ech mengen, et war iergendwéi eppes, ech mengen, et ass déi gréisste Spillplaz a ganz Europa bei enger Schoul oder esou. Also komplett debil. An, mee d'Resultat war herno, d'Kanner hunn net méi dierften eraus spille goen, well et ganz einfach net ugepasst war. Si hunn. Si hunn sech entweder ze vill knaschteg gemaach oder also bei der Schoul, da sinn se do knaschteg eragaangen, dann ass dat net méi gaangen an esou weider an respektiv si hunn sech Kleeder futti gemaach an esou op där enger Säit an op där anerer Säit sti Saachen do, déi ni e Mënsch benotze ka well eleng scho well et ze grouss ass, well kee Surveillance do ka maachen, also där Personal keng Surveillance ka maachen. Also dat ass. Jo, dat sinn alles esou Saachen, iwwer déi ee sech relativ wéineg Gedanke mécht, obwuel et eigentlech relativ vill Opwand ënnert dem Stréch bedeit. Jo. Wann ech bedenken, dass mir zu Wolz zimmlech vill Spillplazen haten, all Streech wou Kanner waren, déi haten hir Spillplaz. Uewen zu Wäitchen haten se eng, do wou elo dat neit Altersheem ass, do war eng Spillplaz. Am Deelchen. Dat ass, wann s de Neiwee erop gees, fir op d'Fatima erop ze goen, do war eng, an dann nach zwou Spill, déi éischt Spillschoul, wou de Parkplaze sinn, do war eng Spillplaz. An elo ass just, wou ech weess, d'Spillplaz, déi ass ënne bei der Spillschoul nach. Déi aner hunn se alleguerten zougemaach, oder wéi? Alles zougemaach ginn. Mee dofir mir elo de gudden Noper, déi sinn am gaangen ze kucken, wou se Spillplazen op Plaze kréien, erëm richteg Spillplazen ze maachen. Dee gudden Noper, dee sammelt Suen, dat ass vum SIGE organiséiert, dat ass och gutt. An déi sammelen da Suen, wann se esou vill Suen zesummen hunn, da gëtt eng Spillplaz gebaut. Mee do kënnt dann erëm d'Saach mat ganz gäre mat der Reglementatioun, well wann eng Schaukel dohinner gesat gëtt, déi net nom TÜV an esou weider an esou fort. Ech hunn eng Kéier häuserweis vun enger Schaukel gesinn, do stoung drop, et dierft een se nëmmen dobannen opstellen. Mir sinn, mir sinn, muss emol eng Kéier nokucken. iwwerhaapt sou Studie gëtt, op wéi vill Awunner wéi vill Spillplaze musse kommen. Dat misst ech wierklech eng Kéier recherchéieren, ob et dat iwwerhaapt. Jo, mee dat ass och nach schwéier. Lëtzebuerg huet anscheinend esou eppes, wou eben am Quartier mussen esou vill Gréngflächen an Spillplaz sinn an esou weider. Ech kucken op alle Fall mol. Dat ass net esou ganz einfach, well also bei eis och Well mer, mir sinn, een Ament si mer ganz staark gewuess, well vill Terrainen gebaut ginn, esou ganz Citéë wierklech. Also Rued huet sech säit menger Kandheet minimum verdräi wann net verfënneffacht, wat d'Awunner ugeet. An doduercher ass gebaut ginn. Si vill jonk Stéit dohinner komm, hate vill Kanner. Doduercher huet missen déi Monster Schoul gebaut ginn, mat ville Spillplazen an esou weider. An elo wahrscheinlech an e puer Joer, dann da sinn net méi vill Kanner do an da stinn d'Schoulen do. Dat heescht, do ass och en, dat huet och en, och wat d'Bebauungspolitik ugeet, dat huet och en Afloss do dran. Gutt, sou zu spéit. Gutt, ech géif da soen, mir ginn op den nächste Punkt iwwer, Bürgerfreundliche Öffnungszeiten, Gemeinden, kommunale Betriebe und Sport und Kultureinrichtungen, zum Beispiel Schwimmbäder, Bibliotheken, Jugendhäuser, stehen uns nur zur Verfügung, wenn sie auch öffentlich zugänglich sind. Deswegen müssen die Öffnungszeiten an die Bedürfnisse der Bürger angepasst werden und allgemeine Arbeits-, Schul- und Ferienzeiten berücksichtigt werden. Gemeindegebäude müssen regelmäßig nach 17 Uhr und samstags zugänglich sein. Jo, virun allem dat mat no 17 Auer ass esou eng Saach, wou ech a ville Géigenden, wou ech scho meng Erfahrunge gesammelt hunn, nach relativ vill Krämpes dermat hunn. Ech mengen, wa sech do giffen Gemengen giffen higoen an, ech mengen, si pochen jo och drop, datt se relativ flexibel Aarbechtszäite bei sech an der Gemeng hunn, datt wa se do giffe Personal dofir virgesinn, dat do eventuell bis 7 Auer schafft, Dann ass dat duerchaus eppes, wat maachbar ass. Genau. Ech mengen, dat ass, dat ass och kloer en Aspekt, dee mer generell bei de Gemengenhaiser ugeschwat haten, ech mengen, d'virlescht Kéier, wou d'Ëffnungszäite vun de Gemengen och einfach mussen ugepasst ginn. Et kann jo net sinn, datt eng Gemeng um 5 Auer zoumécht, wann s du gär schaffend Populatioun wëlls. Et si Leit, déi schaffen de ganzen Dag, 8 Stonnen, déi sinn da vläicht réischt den Owes iwwer effektiv disponibel. Et sinn aner Leit, déi schaffe Schichten, déi kënne vläicht moies op d'Gemeng goen, et sinn Leit, déi schaffen Hallefdeeg, déi ka mëttes op d'Gemeng goen. Also dat muss, do vill Zäite muss da fir d'Leit. Et sinn awer Leit, déi de ganzen Dag schaffen, déi kënnen, déi vun dohi kommen, da ass d'Gemeng zou, ne? Jo, dat ass et och. Dat ass och e Problem derbäi. An du hues net nëmmen d'Gemeng, du muss och eng Kéier akafe goen, du muss ech weess net wouhinner well fuere fir op d'Post ze goen, well do keng méi op dengem Duerf ass. Alleguerten déi Saachen an dann op eemol dann geet der ganz einfach d'Zäit aus. Wéi vill Zäit et dann deelweis Claude opmécht, nëmmen ënnerwee ass. Dat ass hei huet sech alles esou schlecht entwéckelt. Déi ganz Uertschaften, se haten näischt an den Uertschaften, déi haten iwwerhaapt näischt. Wann ech kucken, zum Beispill war elo och virun e puer Méint war ech an der Schwäiz, do sinn nach vill flott Uertschaften, also do ass nach e Bäcker, do huet scho Metzler, Tankstellen, Caféen, dat ass awer vill méi gesond. Da soen ech, wat hu mir dann hei gemaach an all deene Joerzéngten? Déi fueren dann bei e puer 100 Meter, da si se bei engem Metzler an esou, hei fees de Kilometeren an da stees de am Stau fir eng Coca oder. Jo, dat huet sech komplett falsch entwéckelt hei dat Land. Komplett falsch. War och ni eng Landesplanung hei, dat muss een zwar och soen. Donc kee Wonner, datt et esou ass. Keng Landesplanung a keng Städteplanung mat derbäi. Näischt, also et war. Gutt, wann dozou näischt méi ze soe gëtt, da ginn ech op Freie Internetverbindung für öffentliche Gebäude und Plätze eriwwer. Jo, wéi gesot, bei de bürgerfreundlichen Öffnungszeiten vläicht nach déi Saach ebe mat esou, also esou, wann elo net d'Gemenge sinn, mee datt d'Gemengen sech solle staark maache fir fir verschidden Infrastrukturen ze kréien. Also ech denken elo un d'Post, och wann a mengen Aen eng Post net onbedéngt haut nach eppes ass, wat vill Sënn ergëtt. Mee Ähnleches gëtt et och soss nach. Mä wat ech gesot hunn, esou, also datt d'Gemengen sech och derfir asetze fir. Voilà, voilà, eben, mee datt et, datt et. Jo, jo, mee hei, et ass esou, datt d'Gemengen sech op d'mannst derfir asetzen, also et ass elo net un der Gemeng fir Timberen ze verkafen, dat ass ganz kloer, mee datt se op d'mannst kengem Steng an d'Wee leeën, dee wëll esou e Geschäft zum Beispill opmaachen oder datt oder datt esouguer a verschiddene Gemenge vläicht dann d'Lokalitéite verlount gi vun der Gemeng. Do haten se awer elo d'Regierungsdénge gekuckt, d'Gemengen dierfen dat generell net. Fäerdeg. Selwer d'Déngen uleeën, dat ass, dat fannen ech och richteg. An déi Beamten dierfen dat net, well Jo, dat war nee, dat ass richteg. Mee bon, ech hat d'lescht och eng Kéier um Cactus gesinn, do kriss de d'Enveloppe wou den Timber drop ass. Bon. Also firwat brauch een, en fin de compte, firwat brauch een haut nach eng Post? Timbere keefs de mat dengem, mat dengen Enveloppen am Cactus. Deng Bankgeschäfter, déi méchs de entweder iwwer den Internet oder bei engem Bancomat. Deng Päck hues de wahrscheinlech besser, wann s de se an esou engem Postpunkt hues Säit Joeren. wéi. Jo, ma déi bezuele jo awer all Kéier 5 Euro, egal wéi Päckchen dat ass. Jo, da muss dat, da mussen se dat eben, Dat ass schonn dat happeg, ha? Jo, mee da mussen Jo, se mee dat dat ass, einfach wann do bei ech den. mäin an Däitschland liwwere loossen, dann kënnt eriwwer, dat kascht 5 Euro, dat ass jo awer och en Service, ne? Jo, mee dat anert, wann se elo, wann de Bréifdréier net do ass an deen geet dann an seng Këscht geheien an e leet der just de Stonk dervun an an deng Bréifkëscht ass. Neierdéngs, wann s de eng Këscht oder Ja, eppes an däi ja. Kaart sëtzt, dann kriss de et och nach gesot. Voilà. Mee wéi gesot, dann en fin de An de compte. Bréifdréier gëtt der esouguer bis 600 Euro Cash, wann s de Ja. dat virdru bestells. Ja. Dat ass och fir déi eeler Leit, dat ass alles geléist. Mir zu Esch-Sauer waren net frou, well se hunn eis zwéi Büroen zougemaach. Et war vill Gemécht, mee ënnert dem Stréch, ech war säit 12 Joer net méi do. Voilà, eben, eben, nee, also ech hunn ëmmer gesot, dat doen, dat kënnt scho säit laangem. Ech ka mech erënneren, als Kand, do war nach e Rank virun der Post, do konns de däi Päerd festbréngen. Ass net méi do, he? Jo, mee wéi gesot, also et gëtt Saachen, déi si ganz einfach net méi zäitgeméiss. Dat ass, mee et gëtt awer aner Saachen, wéi s du jo grad gesot hues, weess de, also d'Gemengen sollten awer schonn iergendwéi kucken, fir fir Incentiven ze ginn, datt esou lokal Businesse kënne kommen. Weess dat Plaz, datt wann iergend enzwousch e Gebai eidel steet, datt dann do den x-ten, ech weess net wat, dra gemaach gëtt, datt ganz einfach gesot gëtt, dat gëtt elo als esou Epicerie mat Tante Emma mat allem. Just esou als Addendum. Jo, jo, dat ass notéiert. Dat ass op alle Fall notéiert. Dann komme mer op en urpirateschen Thema eriwwer, fräien Internetzougang an ëffentleche Gebaier a Plazen. Gemeinden müssen ein kostenfreies drahtloses Netzwerk, Wi-Fi, in öffentlichen Gebäuden und auf öffentlichen Plätzen zur Verfügung stellen. In den öffentlich zugänglichen Gemeindegebäuden, zum Beispiel Rathaus, Kulturzentren, und in den Touristeninformationszentren müssen Terminals mit Internetzugang erreichbar sein. Freie Internetverbindungen erlauben es, die neuen Medien auch in Warteschlangen, bei Kulturveranstaltungen in Parks oder in Fußgängerzonen zu benutzen und erhöhen so die Mobilität der Einwohner. Weiterhin ergeben sich neue Möglichkeiten und der, Inter der Interaktion der Gemeinde mit Bürgern und Besuchern. So lassen sich die äh, interaktive Karten von Touristen zu jeder Zeit aufrufen, Geschäfte, Restaurants oder Sehenswürdigkeiten problemlos auffinden. Ech mengen, d'Situatioun ass net méi sou drastesch wéi 2009. Do huet sech a villerlee Hinsicht schonn eppes gedoen. Gesondheet. Ech mengen, d'Situatioun, dat ass haaptsächlech dat, datt vill Leit elo mobilen Internet hunn an e bëssen vläicht net méi. Dovunner schwätze mer jo och deen Ament net. Also net jiddereen blecht den Tarif fir e komplett reduzéier fräien Online-Accès iwwer säin Smartphone oder esou. Plus nach ass et, je nodeem wat man maachen wëll, ass et fuerchtbar lues. Du kriss eigentlech net keng Foto héichgelueden an näischt. Mä de Staat ass dach, säit mer d'Presidence hat, ass et net esouguer nach fir näischt bliwwen, Jo, dach, et ass bliwwen, mee et geet net. Ah, ech hat eng Kéier gekuckt an ech sinn net eens ginn. Dat ass mir egal. Jo, voilà, Dat ass nee, mir souwisou nee, also onsécher. et ass, et ass Ech geet d'Stad Lëtzebuerg näischt un, wéini ech wat Ja, kucke ginn. nee, mee et ass anscheinend nach schlëmm, datt wann s de den, de Wifi ageschalt hues. Da schalt en op de Wifi ëm, deen ass blockéiert an dann kriss de net emol iwwer deng GSM e wichtege Mail oder esou, wann s de net opgepasst hues. Wat geet dat dann net? Beschwéiert da kee sech do oder wéi? Also Hot City heescht et, jo. Jo, also ech weess, well ech iergendwou eng Kéier op Facebook et opgeschnaapt hunn, datt nach een sech do och opgereegt huet an ech hat selwer och de Problem. Also zu Ettelbréck existéiert et och, dass de Internetaccès hues op gewëssene Plazen. E geet, mee en ass lues. En ass méi lues wéi meng 3G Connectioun oder wéi meng 4G Connectioun, wat dat Ganzt e bëssen ad absurdum féiert. Ech géif och soen, datt do a puncto Geschwindegkeet vill ze maachen ass an och wat d'Ofdeckung ugeet vill ze maachen ass. Do war zum Beispill bei eis hunn se an Sportshal am Centre culturel zwar Wifi gemaach, mä do brauch man Zugangscode natierlech, den kritt net jiddwereen. An et gëtt kontrolléiert wien den benotzt an esou weider. Also dat ass net den Sinn, onbedéngt den Sinn vun der Saach. Jo, zu Nidderaanwen an der Sportshal, do do ass et esou, datt ee Club, deen huet den Hotspot dohinner gemaach, do kréie just déi vun deem Club. Dat ass och net net ideal. Da soll d'Gemeng einfach higoen an. Oder wéi ass dat mat de Responsabilitéiten? Wéi ass dat hei zu Lëtzebuerg iwwerhaapt gereegelt? Ah, déi berühmte Störerhaftung. Jo, jo, mee huel un, et kënnt iergend en Terrorist, e kommunizéiert do driwwer, jo, hei fannt Der dat, dat d'Gemeng. An dann? Jo, a wann en iwwer Post, dann ass d'Post haftbar, oder wéi? Nee, nee, dann ass d'Gemeng haftbar. Dat Jo, ass. nee, jo, mee Jo, nee, wann nee, en, dat wann war. en dann iwwer normalen vun der Post oder vum Tango oder wei, wéi, Jo, do dann, dann bass du sinn jo si awer haftbar, oder wéi? identifizéiert. Identifizéiert, wann s du elo vun dir S aus. du mat dengem Handy Jo. zwësch alogs, bass du ënnert dengem Numm identifizéiert. Wann s du an e fräien ëffentleche Réseau eragees, da wéll ech soen, Ah, dat okay. ass idiotesch fir d'Prepaid-Kaarten do elo do ze verbidden, wat och ëmmer. Gesetz gëtt et jo awer nach ëmmer net dozou, an obschonn dat vläicht am Wort stoung mat der Post an hei an do, mee da ginn d'Leit op den Hot City, do brauche se sech net ze identifizéieren an da schécke se eppes vun do. Dat ass jo och onsënneg. Mee an engem Wi-Fi-Netzwerk ass jo nach ëmmer d'Gerätenummer iergendwou verzeechent, oder? Jo, d'E-Mail, wann s de e bësse fit bass, kanns de déi Jo, awer. dat ass kee Problem. Dat ass kee Problem. Zemools sinn 3, 4 Plazen wou ech weess dass dass do kanns villäicht ënnert dem WLAN eragoen. Ja. Jo, dat ass d'Querblee, dann ass den Homes, Kulturzenter Home Sébastien, bis en d'Schaasshalle, déi ech mol weess. Nee, et ass e bëssen zweeschneideg. Jo, neen, dat stëmmt. Mä ech halen fest, datt. Dat selwecht wéi bei an Däitschland gëtt jo esou déi Freifunkinitiativen. An dat ass iwwregens eppes, dat kann een och vläicht nach esou derbäisetzen, och datt en esou Initiativen net dierfen duerch Gemengereglementer behënnert ginn. Freifunkinitiativen? Déi Freifunk oder esou. Ech weess et net, zu Miersch do war et eng Zäit, wann s de eng Satellitenantenn hues, dat hunn se der verbueden vu wéige Bautereglement. Du hues keng eegen Satellitenantenn dierfen hunn, wat dat gestéiert huet. Dat war nëmmen, dat war nëmme fir eis Gemeinschaftsantenn. Jo, jo, dat war bei eis gekippt ginn. War et gekippt ginn, jo. Ah jo, richteg, jo, dat war. Dat ass éier geschitt, de Buergermeeschter war gefrot ginn, ob hien Aktiounen bei der Eltrona hätt. Déi war d'Saach vum Dësch. Ah, ok, ok. Ganz einfach gaangen. Jo, wéi gesot, net datt esou Saachen net, also esou Saachen dierfen net sinn, datt dann op eemol. Nee, bon, do muss de kucken, wann s de elo en historescht Gebai hues, e ganzt Duerf, wat historesch ass, an du méchs eng knallgiel mat engem Smiley drop, matzen an d'Déngen, dat passt net. Kriss déi och diskret ënnerbruecht. Jo, dat ass sécher. Gutt, dann halen ech op alle Fall fest, datt mer un der Idee festhalen, mee gewëssen Kloerheeten a punkto Gesetzer, wat d'Störerhaftung ugeet, nach musse geschaf ginn. An och datt, wéi gesot, datt d'Gemengen net dierfen aus opportunistesche Grënn, well si en Hotspot hunn, dee bezuelt muss ginn, datt si dowéinst dann anerer verbidden oder esou Saachen. Ënnert iergendwelleche Fadenscheinien allgemeng. Jo, da komme mer erëm ewéi an de siechzeger Joren, wou s de op der Täschelut keng Morse-Tast hues dierfen hunn, well soss d'Post gesot huet, dat ass en onerlaabtent Kommunikatiounsmëttel. Ah jo. Ech sinn net al genuch fir déi Saachen ze wëssen. Dann proposéieren ech zum nächsten Punkt eriwwer ze goen. Ech mengen, da kënnt dat mat der Spillplaz. Freiräume für Jugendliche schaffen. Jede Gemeinde muss Jugendlichen die Möglichkeit geben, sich ausserhalb der Schul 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 und Studienzeiten zu treffen, auszutauschen und weiterzuentwickeln. Neben dem freien Zugang von Sportsanlagen muss jede Gemeinde ein Jugendzentrum anbieten. Größere Städte und Gemeinden sollen Projekte wie Graffitiwände, Hackerspace oder Kunst und Kulturprogramme anbieten. Diese Räumlichkeiten sollen auch für den Generationenaustausch genutzt werden. So können Jugendliche zum Beispiel älteren Mitmenschen die neuen Medien erklären oder im Gegenzug in Medienkompetenz geschult werden. Ech wëll vläicht erwähnen, datt d'Bibliothéiken hei sträflech vergiess ginn als generatiounsiwwergräifende Kulturraum, an deem ee seng Zäit verbrénge kann an der Schoulzäit. Wéi gesot, ech schwätzen ëmmer esou vun deem, wat ech esou matkréie bei eis am Duerf. Dofir, mee bei eis war och eng Kéier rieds gaangen, fir en Hackerspace ze maachen. De Problem war, datt déi Leit guer net verstanen haten, wat en Hackerspace war. Dat heescht, do sollt dann op eemol esou eng Schnapsdistilléieranlag gebaut ginn, eng, oder restauréiert ginn, déi se iergendenzwousch fonnt haten, an déi sollt dann eemol des Joers de Leit gewise ginn. Dat war dann de groussen Hackerspace, deen se wollten opbauen, weess. Dat huet ganz kloer bewisen, datt se net verstanen haten, ëm wat et geet. Zur selwechter Zäit war et och bei eisem Recyclingcenter, bei een Ament gesot ginn, datt d'Leit, wa se dohinner kommen an si fannen eppes, wou se mengen, datt se et selwer kënnte reparéieren oder Stécker dervu gebrauchen nach oder esou weider, Datt si dann dierfte mathuelen. An dat dat ass du och ganz mat groussem Entsetzen ass dat du ofgeleent ginn, well dat géif net goen, well, ech weess net, och erëm eng Kéier vu wegen Haftung an dann een eng Kéier esou eppes géif sech wéi doen an esou weider. Da si mer erëm beim Iwwerreglementéierten. Well, wéi gesot, do sinn heiansdo Saachen, do gesäis de dann, hei dat doten, un deem doten Déngen, dat läit dann am Container esou eng Staang, dat bräicht ech elo, dat kriss de net eraus, weess de. A wouhinner gees du, du fënns niergends fir esou eppes ze kafen, weess de. Dat ass, wéi gesot, do. Doduerch géing och scho mol manner Müll dann produzéiert ginn. Also, et wär scho produzéiert, mä et kënnt awer aner nach gebrauchen, wat deen anere ewechwerft. Dofir kënnt ee vläicht bei den. Dofir kënnt een hei vläicht bäisetzen, och do, also mat Mediekompetenz an esou weider, an dann och, datt en déi Saachen, datt en soll Gremie geschaaft ginn, esou wéi, esou wéi Kulturkommissiounen an esou weider, esou an deem Déngen, wou Leit, déi, déi effektiv e bëssen eng Anung vun esou Saachen hunn, datt déi do kënnen déi Gemengeresponsabel consultéieren. Well ech sinn iwwerzeegt, bei eis, wann do ee gewiescht wär, déi eng Kéier een invitéiert hätten aus engem Hackerspace zum Beispill a gesot hunn, wéi fonctionnéiert dat, wat ass dat iwwerhaapt, dat doten, dat hate mer gedicht, dann hätt deen hinnen direkt erkläert, hey, et gëtt d'Kathedral an de Basar, dat wat Dir wëllt maachen, dat ass eng Kathedral, neen, hei do ass et elo de Basar, dee mer wëlle bauen an esou. Sou déi Saachen, dann hätt een dat kënnen erklären an dann wär dat op eng aner Richtung gaangen an dann wär méi dee Spirit eriwwer komm an net direkt. Wat vläicht nach dobei kéint fir de Jugendlechen a fir d'Kanner, also Werkstätten, wou se eppes mam Holz an esou Saachen maachen kënnen, well dat gëtt a leschter Zäit iwwerhaapt zimlech vernoossegt. Réischt am Lycée, wa se dann um Technik sinn, da kréie se éischt Kéier Hammer an d'Gras. Dat ass och e bësschen. Dat sinn zum Beispill och Saachen, déi kënnt een och mat de Schoule verbannen, wa se zum Beispill a Crèchen, Maisons relais a wat weess ech, datt dann och esou Saachen do ugebuede ginn an datt en do och an deem Kader esou Infrastrukturen ewéi en Hackerspace oder esou kënnen opgebaut ginn, deen dann co-, also. Zesumme benotzt gëtt. Esou als e Gëtt jo och deelweis esou gemaach. Wann ech kucken zu Ettelbréck, den Hackerspace, dee gëtt jo do ëmmer am Lycée gemaach. Ass deen och do? Jo, mä dat, dat, mee esou Saachen, dat sinn Initiativen, déi ech flott fannen a wou och déijéineg motivéiert sinn, déi esou en Hackerspace organiséieren. Op där aner Säit kréie se d'Kanner fir eppes motivéiert an, a wéi gesot och esou déi esou Bullshit-Décisiounen, wou kee Mënsch weess, wou et hierkënnt, déi, déi Leit, déi do eppes opbauen, déi, déi beweise jo dann, datt se eppes kënnen. Ok, jo, ech hunn dat alles notéiert. Dann hätte mer barrierefreie Mobilität. Öffentliche Gebäude und Plätze müssen behindertengerecht zugänglich sein, sowohl für Menschen, die in ihrer Mobilität eingeschränkt sind, zum Beispiel Rollstuhlfahrer, wie auch für Seh und Hörbehinderte. Dies beinhaltet auch die behindertengerechte Aus äh, Ausgestaltung von Gehwegen, Fußgängerstreifen, Parkanlagen und vor allem des öffentlichen Nahverkehrs. Die Gemeinden müssen eng mit Interessenverbänden zusammenarbeiten, um mögliche Barrieren für Behinderte bei Bauprojekten zu vermeiden. Jede Gemeinde muss einen Beauftragten ernennen, der Beschwerden aus der Bevölkerung aufnimmt und öffentliche Gebäude und Plätze regelmäßig prüft, um die barrierefreie Mobilität zu gewährleisten. Jo, do ass elo hei vill vu Leit mat Behënnerungen an esou weider geschwat ginn. En anere Problem, erëm eng Kéier bei mir an der Géigend, dat ass de Problem mat de Kannerkutschen. Mir hate bei eis an der Strooss schéi breet Trottoiren an du ass déi Strooss, déi ass frësch gemaach ginn an du si Beem dohinner gesat ginn an et si Parkplazen zwëscht de Beem gemaach ginn an d'Strooss, déi ass méi enk ginn. Mee leider Gottes war den Trottoir herno och esou enk, dass de nëmme mat enger Kannerkutsch dohinner komm bass. Wat een op d'mannst kënnten, wéi gesot, et sinn elo zwee Trottoiren do, et kënnt iwwer déi zwee Trottoiren net, op all Säit ass een, kënnt iwwer déi zwee Trottoiren net mat enger Kannerkutsch. Op där enger Säit hätt een ee kënnte maachen, deen e bësse méi schmuel gewiescht wär, do hätt ee kënnen ze Fouss ënnerwee sinn, op där anerer Säit, do wär een awer op d'mannst mat enger Kannerkutsch eriwwer komm. A wann ech elo Kannerkutsch soen, dann, mir ginn ëmmer méi al, Rollatoren an esou weider, déi mussen och do kënnen driwwer goen, ouni elo vun engem mat engem Rollstull ze schwätzen, dee jo genee dee selwechte Problem huet an da muss duerch d'Strooss fueren, wou et da wierklech geféierlech gëtt. A wéi gesot, och do, also wéi gesot, dat ass net nëmmen onbedéngt elo fir Leit mat Behënnerungen, mee och am Allgemengen. Dat ass och eng vun deene grousse positiven Aspekter, déi ech elo fonnt hunn bei der neier Gare, déi zu Ettelbréck gebaut gëtt, well déi gëtt elo endlech gëtt déi zougänglech, also barrièrefräi. Et ass elo déi zweet oder drëttgréisst Gare am ganze Land an du hues keng Méiglechkeet, fir mat engem Rollstull iergendwou hinzekommen. Jo, keng Lift dran, gell? Nee! Dat kann dach net sinn. Nee, nee, et ass kee Lift do. Also wann s de gäre wëlls de Quai, op de Quai goe fir op Dikrech ze fueren, ne, da muss de drops hoffen, datt iergendwou ee vun der CFL steet, deen dir den, den Iwwergang, deen hien normalerweis hëlt fir iwwer d'Schinnen ze lafen, datt hien dir hëlleft mam Rollstull do driwwer ze kommen. Ass da guer net méi erlaabt, e Gebai esou ze bauen. Dat ass déi al Ettelbrécker Gare. Jo, jo. Déi gëtt jo elo ofgerappt. Naja, mee deen neie Projet do ass et jo awer virgesinn. Jo, jo, sot ech jo, sot ech jo. Mee dat ass de grousse Plus, deen deen neie Projet och huet. Well am Moment ass et onhalbar, absolut onhalbar fir déi drëttgréisst. Ech hat se e Méindeg de Moien 5 Minutte benotzt, gell. Du war se. Et war Aventure. Et hat awer alles geklappt. Ah, ass gutt. Hun awer just nach gestaunt an den Zuch dee war och nicht vun der Belsch. Bon. Fir déi kënnt nach näischt. Dat war Aventure, 3 Stonnen. Mee ech stellen mei Schaffner an, dat do virdrun stinn een, zwee Schaffner an. Ja. An deen geet da riwwer un den Rollstullfuerer mat riwwer, da kënnt d'Kanner mat riwwer mat der Poussette, a mat der Poussette, hunn ech dat elo scho gesinn. Jo, jo, dat mécht en, dat mécht en, mee e muss, e muss awer do sinn. Je nodeem wat fir eng Auerzäit s de kënns, huet deen, huet deen esou vill. En plus, du verléiers nach 5 Minutten doduercher. Dat, dat sinn einfach nëmmen déi Saachen. Vun dohier, also do mierks de wierklech, wann s de, wann s de eng Kéier eng Gare gesäis, wou dat eeben net do ass, da mierks de, wat fir e Krämpes d'Leit dobäi hunn. Sinn mir jetzt am, sinn nämlech am gaang. Iwwert den iwwert de Comité des usagers sinn ech am gaang emol alleguer déi Plazen opzehuelen, déi net accessibel sinn, iwwert de Comité des usagers an dann iwwert d'Ligue HMC. An ech muss éierlech soen, et sinn der net wéineg, wou een emol guer net, wou ee guer guer keng Méiglechkeet, ech hunn zum Beispill hei e bëssen net wäit ewech zu Klengbetten, do ass guer keng Méiglechkeet, fir fir déi Leit, déi mat engem Zuch vu Lëtzebuerg kommen, fir op déi aner Säit ze kommen. Impossible, hein. Do muss, do mussen zwee Leit schonn de Rollstull transportéieren a fueren an upaken, soss kënnt dee Mann oder déi Fra, déi kënnt net aus dem Zuch eraus. An dat ass nach vill méi schlëmm, et ass e provisoresche Quai, deen ass provisoresch bis 2100 gefillt, deen ass aus Metall. An dat Metall, also dat sinn all Kéiers Placken, déi zesummegeschrauft sinn, an de Wanter ass dat impossible. Mee d'Eisebunn seet, mir maachen alles gutt. Dat schaffe mir awer gutt. Mir hunn elo den Arrêt Pafendall-Kierchbierg, dee 2017 ass den operationell. An da maache mer Ettelbréck, dat ass bis 2025 ass dat operationell, an esou weider an esou fort. Mee déi Saachen, déi awer wichteg sinn fir d'Allgemengheet, ech hat elo grad och gesot, d'Toilette an der Gare Centrale zu Lëtzebuerg, impossible fir de Behënnerten op eng Toilette ze kommen. Dee muss dann en Zuch, deen da grad do steet, an da muss en awer déi Chance hunn, datt e wéinstens eng Véierelstonn do steet, soss kënnt dee Mann oder déi Fra, déi kommen emol net op eng Toilette. Huet Dir geduecht, op der Gare selwer, wann den Zuch steet, dierft een net? Ass dat anescht haut? Nee, dat ass, dat war Dat war fréier. d'lescht Joerdausend. Et steet nach op villen Zich, mee et hënnert sech awer absolut Also wann s de d'Klapp gemaach hues, hues de net d'Schinne gesinn. Jo, jo, jo. Jo, nee, mëttlerweil ass Ass dat net Ass dat net méi? Net méi esou. Dat sinn och just déi Voituren, déi op, déi op Léck-Liers fueren, déi belsch. Do ass dat nach. Alles gëtt gutt. Sou, elo hu mer den plangméissegen Deel scho mol ofgeschloss. Elo nei Ideeën fir dee dote Punkt. Also Mobilitéit ginn ech emol dervun aus, datt elo och, datt do esou Saachen wéi nach ee vun eise groussen Themen, de fräien öffentlechen Transport. Jo, ganz genee, dat wollt ech uschwätzen. Mee wann s du fir d'éischt wëlls, kanns du dat fir d'éischt maachen. Well och do kann een elo soen, also fir d'éischt emol gëtt et Gemengebetriber, déi öffentlechen Transport maachen, also d'Stater Bussen an esou weider. Dat ass eng Saach. Eng zweet Saach, dat ass e Modell, wat elo erëm eng Kéier bei, wat bei, wat bei eis ass. Mir hunn esou eppes Ähnleches bei eis insofern, datt d'Jumboskaarten, respektiv de Seniorenpass oder wéi heescht dat, wann ee sech bei eis an der Gemeng esou ee keeft, da kann een dermat op d'Gemeng goen an da kritt en d'Suen erëm derfir. Dat heescht, do ass et prinzipiell, also op d'mannst emol fir déi zwou Altersgruppen ass et, ass et dräi. Et ass méiglech, datt déi, datt déi Kaart, déi ee fir professionell Deplacementer huet, do kritt ee jo och déi Kaarten, wou de Patron kofinanzéiert, et ass méiglech, datt déi och derzou gehéiert, dat weess ech elo net genee, mee datt een dat och, also datt een dann säin privaten Undeel, datt een deen dann och vun der Gemeng bezuelt kritt. Wéi gesot, ech fannen dat e ganz flotten Déngen. Ass natierlech esou, wéi gesot, Betzder Gemeng, dat ass eng, et si vill Suen do, dat ass wahrscheinlech net an all Gemeng, wou dat maachbar ass oder einfach finanzéierbar ass, mee do wou et awer finanzéierbar ass, fannen ech dat eng ganz flott Iddi. Absolut. Quitte datt et ëmmer net fir jiddereen ass. An et muss een och soen, déi Kaarten, déi ee kritt fir am professionelle Beräich fir gratis kënnen ëffentlechen Transport ze huelen, mat Vorsicht ze genießen. Ech hat déi jo och als Journalist fréier, fréier, an et ass eng super Kaart, du kanns am Zuch an der éischter Klass fueren a patati a patata, mee probéier net e Stater Bus dermat ze huelen, well deen ass dovunner net ofgedeckt. Ah jo, mä dat sinn zum Beispill déi. Dat si sou Saachen, déi ech ni verstanen hunn. Ja, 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 mee dat dierf net sinn. Also déi Saachen, dat dierf net sinn. Dat ass. Mee dat war deen Ament wierklech eng reng CFL-Kaart. Déi nëmmen fir CFL-Zich a fir CFL-Bussen existéiert hunn. An et deet mer leed, et gi vill Beruffsgruppen, déi giffen vun esou eppes ganz akut profitéieren. Jiddereen huet gär eppes fir näischt. Et geet net nëmmen drëm, also eppes fir näischt ze huelen ass cool fir den Eenzelen, mee du reegst jo och d'Leit doduercher un, fir den ëffentlechen Transport ze huelen, anstatt mat dengem Auto. Mech och villäicht. Ech verstinn net, dass esou vill Leit wierklech mussen esou eng Kaart kréien. Näischt géint d'Journalisten, mee kréien déi keng Pai wéi ech, dass déi sech eppes kënne bezuelen? Oder ass dat geduecht, fir dass näischt Negatives iwwer den ëffentlechen Transport geschriwwe gëtt? Esou kann een et jo dann och kucken. Neen, also ech weess, bei der Arcelor hate mir et och. Jo, jidderee, et sinn och Banken, déi et ginn hei oder do. Journaliste kréien och Kaarte fir gratis an de Kino ze goen. Jo, fir da gutt Kritiken ze schreiwen, jo. Esou kann een et dann och kucken. Et ass grad wéi de Paschtouer, dee seng Wunneng vun der Gemeng nach bezuelt kritt. Also wann s de awer d'Zeitung opschléisst, ass et elo net esou, wéi wann Lobgesänger iwwer CFL géifen dra stoen. Nee, ech soe just fir dat. Nee, et muss einfach fir jidderee sinn. Jo, fir jiddereen, oder wann dat elo immens wichteg ass. Mee wéi e Journalist fiert dann mam ëffentlechen Transport op e Concert oder soss eppes kucken, ne? Jo. Mee, nee, mee wéi gesot, ech mengen also souwisou den, den. Studenten ass gutt, well do. Do hunn ech net verstanen, firwat maache se dat eréischt vum éischten Oktober un, zwar de fofzéngte September. Soss muss alles nei organiséiert ginn. An dat gëtt just doduerch dofir gemaach, well ebe vill Opwand mat deene Juposkaarten ewech war. Well dat en immens héijen Opwand war. Dofir gi se fir näischt. An et ass elo schéin agepak ginn, wéi wann dat e Risekaddo wär, mee si spuere Kaarten. Jo, ganz kloer, wann een An Weicher Rausch waren erëm an den Déi 26 verschidden Automaten, déi s de iwwerall op all Gare hues, an all Bus hues an esou weider, verschidde Systemer. Souwisou, et wier wäert, wa se d'Tickete géifen einfach ofschafen, da géife mer och ganz vill. Hei, déi ech e Méindeg déi Aventure mam Bus hat, vun Ënsber mam Bus bis op Ettelbréck. Vu wou? Vun Ënsber. Wat ass Ënsber? Stauséi. Ah, ok. Dat ass hanner Ettelbréck, do gëtt et och nach eppes. Ja, ja, ech hunn héieren. Ja, ja. Ech weess iergendwou do uewen ass Uewerwampech a fir de Rescht. Dat ass am Barbareland, dat ass hannert dem Dat ass effektiv am Barbareland. Nee, mee dunn hunn ech du meng Mobilitéitskaart geholl, den Automat do gesinn, do war mol guer net ageschalt. Du sinn ech bei de Chauffeur gaangen, haut wär an der Rei, sot ech, nee, ech wëll net illegal sinn. Déi hunn du bei sech den eppes, den huet eppes gekoscht oder do. Déi froen sech, geet dat dann elo duer bis mam Zuch nach an d'Stad oder dat wéisst de net. Bon, du si mer halt awer emol gefuer. Sou am Zuch koum dunn de Kontroller, hunn ech sech mam elo klappt, ech hat mer Busnummer opgeschriwwen an da gouf et awer gaangen. 50 Euro war dat jo elo net vill an dat kënnen dann och aner Leit bezuelen. Dat soll fir jiddweree sinn a fäerdeg. An dee ganzen Opwand do an déi Kontrolleren, do saaten déi hunn extra agestallt oder wéini virun engem Joer, et huet nach ni een ee gesinn an ausser elo am Zuch, well en international aus der Belsch waren. Mir haten och just mäi Waggon gekuckt an jo, et war relativ easy. Bei verschidde Leit ass e guer net froe gaangen. Well en déi wahrscheinlech kannt huet oder wousst, datt déi. Ech weess et war och Leit, wou ech och net froe gaange wär. Mee soss kréie se Problemer, bezuele se sech och dat opsichen. Ok. Soss nach nei frësch Ideen? Jo, an deem ech hunn och esou déi Dénger, an deem selwechten Déngen, bei äis an der Gemeng gëtt et dat och op d'mannst emol verschidden, zu verschiddenen Zäiten, datt et e Bus gëtt, dee fir déi al Leit do ass, fir akafen ze goen. Dee fiert dann eng Kéier an deen ee Supermarché an eng Kéier an deen anere Supermarché. E Bummelbus? Dat ass esou en, jo, dat ass esou e Minibus an déi al Leit, déi kënnen dann op der Gemeng uruffen, hei, ech, de Mëtteg muss ech bei de Bäcker goen oder bei de Coiffer goen an da geet deen déi sichen a léisst se raus an esou weider. An dat fannen ech ass eng, jo, voilà, dat ass e bëssen an deem Genre, just eben hei, an dat fannen ech ass och eng, eng flott Saach fir. Jo, och generell Night Rideren, déi op Gemengebasis. Dat fält an déi selwecht, an déi selwecht Déngen, den, wéi heescht en do, den. Den Night Rider? Night Rider, an do gëtt et nach De Bummelbus, de Bummelbus gëtt et och nach. Jo, an bei, mir hunn bei éis am Osten emol op d'mannst fueren der relativ vill, ech kommen elo net méi op den Numm. Late Night Bus. Ja. Deen, deen, deen d'Associatioune selwer ënnert sech ëmmer organiséieren. Ja, ja. An dee fiert bei eis, also ech weess, dee fiert och all Samschdeg an all Sonndeg fiert deen an de Grond. Oder neen, dierf net an de Grond fueren, ech mengen, se fueren dann op den, op den, op de Glacis a vun do aus mussen d'Leit dann ze Fouss fueren. Dat muss een. An virun allem hätt ech gären, datt d'Gemeng sech virun allem, wa se esou grouss Projeten hunn, wéi elo eng gewësse Stad hei am Land, déi eng Groussraumdisko kritt, datt se sech eventuell am Viraus géife Gedanke maachen, wéi se dat mam öffentlechen Transport an der Nuecht wëlle maachen. Jo. Well do ass bis elo nach guer näischt komm. Du frees no an du kriss gesot. Eng kleng Fro, Fiert no 12 Auer iwwerhaapt dann nach en Zuch um 12? Nee. Dee leschten ass normalerweis um 12 Auer 05 Richtung Esch oder Ettelbréck. An nach erop an d'Barbareland ass näischt méi. Jo mee kuck zum Beispill wann s de awer elo kucks, du hues Late Night Servicer zwëschen zwëschen. Zwëschen dem Glacis an ënnen am Grond fir eraus ze goen, hues de Late Night Bussen. Jo, dat ass awer och de Clausener Geschäftsleiter, dee finanzéiert. Jo, jo, mee kuck, wann ech awer elo elo op menger Gemeng eng Groussraumdisko kréien, déi eenzeg, déi am ganzen Norden iwwerhaapt existéiert, da weess ech jo och, datt ënnert dem Stréch bal jiddereen erop a rof kënnt dofir. An ech wëll jo näischt elo hei verroden, wat eigentlech nach geheim ass, mee wann s de d'Ëffnungszäite vum Magnum an der Stad kenns, dat ass deelweis bis 6 Auer mueres, da stellen ech, da stellen ech, jo kloer, soulaang wéi s de déi awer ronderëm leien hunn. Nee, mee weess de, dann ass natierlech kloer, weess de, Muss dach een eppes ubidden. Wierklech nëmmen den absolute Minimum ubidden, a mol net dat geschitt. Ech war vrun 10 Deeg zoufälleg just quasi niewendru well ech Autosplacke gebraucht hunn. Dunn hunn ech dunn och gekuckt oder mech gefrot do wou déi Leit dann all solle parken do an déi Industriezon selwer, hm? Däich. Däichhal, jo, mee all déi Leit déi dann dohi ginn an zwou, dräi Auer da wëllen heem fueren, Et ass jo elo net, datt déi dann de ganzen Owend Spruddel gedronk hunn, ne? Da brauch d'Police just op zwou Plazen ze stoen a jiddweree butzen ze loossen. Dat nennt een efficace sinn. Jo, mee dann no zwou Wochen ass keng Populatioun méi do fir an d'Groussgare erauszegoen, well se net méi dohi kommen, well se kee Führerschäin méi hunn. Déi wéinegst Leit, déi an esou Etablissementer ginn, komme mam Zuch oder Bus. Dat ass och hei am Magnum esou. Déi ass zu Ettelbréck vis-à-vis vum Landewyck an der Industriezon, do wou eng al Schräinerei ass. Jo, wann s du an Ettelbréck eraféiers, op lénks eraus. Jo, ganz genee. Zu deem Thema do reng anekdotesch, An Amerika hunn se zwëschen an enger Stad Uber verbueden. A seit deenen zwou Wochen hunn d'Accidenter mat Panzpolisten ëm 7 Prozent zougeholl. Dat ass jo wuel keng Iwwerraschung, ne? An dat ass, dat ass e bëssen an deem selwechten Déngen, wann s de esou näischt udees, dann. Bon, da komme mer drop zréck, Clausen an de Glacis, dat ass eng Navette, déi fiert d'ganz Nuecht, dat hält an de Fréien net op. Wann s de eppes elo am Éislek hëls an du hëls dat nach wéi bis erop, dann, jo eleng bis de Bus de Circuit gemaach huet, deen ass do 3 Stonnen ënnerwee. Ah, ech soen net, datt et eng Klengegkeet ass. Jo, jo, nee, mee wie soll dat do maachen? Ass dann net do de Late-Night-Bus? Wann s de schonn nëmmen innerhalb vun der Nordstad géifs iergendeng Solutioun fannen, well du hues honnertprozenteg Jugendlecher, déi vun Dikrech erop erof kommen, du hues honnertprozenteg aus dem ganzen Nordstadraum, ech mengen, et si jo elo mëttlerweil 30.000 Awunner, do wäert et eng Circulatioun ginn an et wär gutt, wann s de déi, a wann s de nëmmen, wann s de nëmmen higees an den Zuch zwëschen Ettelbréck an Dikrech eng Kéier d'Stonn fuere léiss. Dann hues de dat schonn direkt aus der Welt. An do besteet mol net den, mol net den Hauch vun enger Initiativ an déi Richtung. Jo, déi wëll, wollen se deen net iwwerhaapt ganz nach ofschafen? Nee, se wëllen en net ofschafen. Dat ass ëmmer erëm, et ginn ëmmer erëm Leit, déi soen, déi sollen deen ofschafen an hei an do. Dat si meeschtens Leit, déi net an der Nordstad liewen. An esou d'LSAP huet schonn gesot, datt soulaang si. zu Dikrech wurschelen, esou laang wäert et net derzou kommen, datt den Zuch ewechfält. An Ettelbréck gesäit dat kee Millimeter aneschters, souwäit ech weess. Well d'Streck ass jo do tënnert dem Tunnel. Et sinn souguer nach nei Initiative fir d'Streck. Ech weess net, wat ech schwätzen, esou vill vu Plaze wou et ëffentlech Transport geet, esouguer geplangt dann vun Ettelbréck respektiv vun Dikrech iwwer Ettelbréck weider op op Biissen. Also déi Projeten, déi lafen. De Fränz Bausch ass zwar net fäerdeg amused, mee lues a lues gëtt en awer no. Also Biissen-Ettelbréck, d'Biissener Gemeng huet nämlech eng Demande gemaach an sinn de Moment si schonn 3 Organisatiounen, déi do am Gaang sinn, fir datt een dat hikritt. Also D'Streck, se bleift leien, mee et kënnt awer elo e batteren Nogeschmaach. Dat heescht, et gi jo Lobbyen hei am Land, ech dierf dat wuel soen, déi Lobby, déi heescht FLEAA, an déi kréien dann awer och erëm nees eng Kéier eng Faveur gemaach, dat heescht, niewent d'Eisebunn, do kënnt eng Busspuer. Sou dass d'Leit de Choix hunn zwëschen dem Bus an dem Zuch. Dat ass, jo, dat kann een esou soen hei, also. Also, dat heescht, wann de Bus, an de Bus, deen huet dann leider déi Chance, dass deen och nach ënnerwee eng Kéier zu Angelduerf hält, dass en och eng Desserte vun Angelduerf, dass déi Fro, déi ech Eng Kéier dem grousse Chef vum RV Arthur Tiweier gestallt hunn, zu Dikrech, ech gesinn, et koum eng Dostosram, also en Zuch op Lëtzebuerg an 3 Bussen. Ech dann iergendzwou zum Mister Hoffmann gesot, Wéi ass dat méiglech, datt mir hei iwwerall double emploi maachen? Do wousst deen op eng Kéier guer näischt méi ze soen. Déi éischt Ausried, déi war déi hei, datt mer Angelduerf Och eng Desserte vun Angelduerf hunn gesot, ma et waren emol Iddien do fir zu Angelduerf och en Terrain direkt bei de Geschäfter ze maachen. Esou fonctionnéiert dat an heiansdo muss een sech soen, wann een op ville Plazen Benevolat mécht an et rennt een iwwerall, rennt een einfach géint, also wéi den Don Quichotte, et rennt een iwwerall géint d'Wandmillen, dann iergendeng Kéier, also du hues einfach keng Chance. Gutt, solle mer den gemengespezifeschen Deel uschneiden? Ech hunn nach vill, ech hunn nach ee Punkt, dat ass dee vun de Vëlosinfrastrukturen, déi sollten wa méiglech an der Rei sinn an net zur selwechter Zäit all Parkplaz kann benotzt ginn an esou, respektiv och esou déi méi nei Saachen ewéi Segwayen oder esou, datt do op d'mannst emol vum Gemengereglementspunkt hier keng onnéideg Hënnernisser erwaarden. Solle mer net eng Kéier kucken, op wat fir enge Plazen sech eventuell esou eppes wéi e Vëloshighway géif lounen? Dat ass eppes, wat a Berlin am Moment, wann ech mech richteg erënneren, a Berlin, war entweder Berlin oder Hamburg, ee vun deenen zwee, wou s de am Fong eng Vëlospist hues, déi e bësse méi héich geduecht ass wéi eng Autobunn normalerweis, an déi ass da wierklech nëmme fir Vëloe geduecht, an do gees de da mat enger Geschwindegkeet vun 20 bis 30 Kilometer an der Stonn vun Punkt A op Punkt B fueren, mat esou Ausfaarten. Also zum Beispill nëmmen eng Kéier esou zwëschen Ettelbréck an Dikrech wäers de dann innerhalb vun 10 Minutte vun A op B komm. Mee wat awer och wichteg ass, dat ass dann déi eenzel Dierfer an de Gemenge fir déi iwwer Vëlosweeër mateneen ze verbannen. Dass dass op d'mannst déi Leit, déi wëlle mat engem Vëlo, ech huelen elo zum Beispill wëllen an e Geschäft am am Haapt, an der Haaptuertschaft, wou dann och d'Gemeng ass, wou de wou d'Post ass, falls et eng gëtt, an esou weider, dass een eventuell kënnt soen, hei do gëtt gëtt et Vëlosweeër, wou wou vun A op B oder vun A iwwer B op C geet. Dat ass jo och eppes, wat am Fong geholl d'Mobilité douce d'Awierkung dodropper huet. An da sinn awer och, bon, ech weess net, wéi utopesch dass dat ass, dass d'Gemeng iergendzwou op enger Plaz oder vläicht op e puer och esou Vëloen zur Verfügung stellt, esou ähnlech wéi an eiser Haaptstad, wou een dann. Fir esou vill kënne souguer e Vëlo lounen an dann erëm nees geet een op der Plaz A geet een e sichen, stellt en nees op d'Plaz D, stellt een en of. An huet een dann seng Mënz, déi een do abezuelt huet, mëttels engem Stong oder iwwer iwwer eng Kaart oder ech weess net wat, iwwer iergend e Mode de paiement électronique, wou een dann en Deel vu sengen Suen erëmkritt, well, also wann ech jo gesinn, an deene meeschten, op deene meeschte Plazen an de Gemengen, ech huelen elo een typescht Beispill, dat ass zum Beispill Kielen, zu Kielen, do gëtt et Am Duerf Kiele selwer gëtt et just nach eng Epicerie. Do ass dann och d'Gemeng an de Paschtouer an nach aner Institutiounen, wou dann déi Leit, déi wëlle mobil sinn, ouni all Kees den Auto unzemaachen an da mam Auto hin an hier ze fueren, an deer Zäit wou een den Auto aus der Garage geholl huet, ass een grad esou séier mat engem Mat engem Vëlo, et ass een an engems an der Natur an et huet een an engems eppes fir d'Ëmwelt gemaach. Wéi utopesch ass et, dat ass natierlech eng aner Saach. Bei mir ass zum Beispill elo nei, also ech wunnen net wäit vum Kierchbierg ewech, do sinn ganz vill nei Haiser elo gebaut ginn. Bon, do sinn elo och esou vill Leit, déi wunnen, et sinn dann esou vill Autoen och erëm, déi do sinn, mä et ass zum Beispill kee Geschäft do. Et ass keen Geschäft dofir. Leit hunn se ënnen dran, do hunn se elo Leit do Dénger gemaach vun Dokteren, hunn ech gesinn, déi elo dohinner kommen. Mee dat ass net do, wou geduecht ginn ass, do esou e klenge Supermarché wier, deen, wou een dann net, wou ee kënnt mol, dat wär scho vill Zäit gespuert a vill Kilometer gespuert an et wier schonn ëmmer en Auto manner op der Strooss. Dat ass City, déi um Kierchbierg gebaut ginn ass. Dat ass déi nei City, déi um Kierchbierg gebaut ginn ass, ne? Mat Büroen. Appartmentshaiser. Dat hei ass elo, jo, ech kann zum Beispill an Auchan kann ee goen, mee dat ass immens wäit ze goen. Also wann een dann en Akaf huet, da muss ee mat senge Kierf goen, also dat ass immens wäit. An dann ass d'Wieder schlecht, dann ass ee méi Stress, wann een doheem ass. An dat ass also, dat fannen ech zum Beispill, do do ass e grousse Feeler gemaach ginn. Do hätt misse wierklech gesot gi fir wann esou vill Haiser dohinner kommen, esou Jo, vill mee nei de Leit. Problem ass, ob ee sech getraut hätte, well haut déi Epicerien, dat hält sech net, déi iwwerliewen net, well Et ginn net genuch Leit dohinner, d'Loyeren sinn ze héich an esou. Jiddwereen geet léiwer an e groussen Supermarché, wou en alles ënner engem Daach kritt. Jo, dat ass, dat ass eng Mentalitéit, déi muss sech änneren. D'Mentalitéit muss sech änneren. Mee ech soen da mëttlerweil, dat war ëmmer den Trend fir d'gréng Wiss, gréng Wiss, mee ech soen elo mëttlerweil, wann Dir rechent déi Zäit, déi mer brauche fir d'gréng Wiss, wou een am Stau steet, an dann déi rise Geschäfter, wou s de leefs, da bass de elo ganz Mëtteg ënnerwee fir 3 Saachen ze kafen, dann am Stau fir heem, An da wéivill Bensinn s de brauchs. An ech fannen op der grénger Wiss, dat ass och dat ass och scho méi esou bëlleg op der grénger Wiss, well och déi hu missen do Terrain kafen, déi mussen e Gebai opriichten, déi mussen investéieren do an dat ass och scho net méi esou bëlleg op der grénger Wiss, also mëttlerweil. Woubäi dann och muss gesot ginn, dass de Commerçante muss fannen, déi do mat ganz wéineg mussen duerhalen. Elo an enger Gemeng, d'Gemeng gëtt der souguer d'Lokal fir näischt méi. Kanns awer net iwwerliewen. Wanns de just e bëssen Touristesaison 4 Méint d'Joer hues an de Wanter kee Mënsch. Ech mengen, déi sinn net nëmmen d'Gemenge gefuerdert, ech mengen, do ass generell eng Kéier de Staat gefuerdert, fir e bëssen déi Go-Local-Mentalitéit och e bëssen unzeschwätzen. Ech gesinn, zu Ettelbréck probéiere se dat jo deelweis duerch déi Let's Go Local-Foire do unzeschwätzen, mee. Dass ass schwéier wanns net grad d'Foussgängerzon direkt virun der Dier hues, ne? An genuch Parkplazen och nach dann, jo. An dat Mentalitéit ass haut, ech war e puer mol zu Ettelbréck, do sinn do zwéi, dräi Schunggeschäfter, bon. Net méi laang, se si ginn alleguerten zou. Ah gutt, maja. Also dat gréissten an direkt am Zentrum vun der Foussgängerzon, dat mécht elo och zou. Do sinn ech gefrot, bon fréier, ech weess nach, meng Grousselteren, Déi sinn dräimol d'Joer dann op Ettelbréck gefuer an eemol d'Joer an d'Stad. Dat war dann en Evenement. Da si Schong kaf ginn. Mee haut Schong, déi keefs de op Amazon. Jo. An trotzdeem, zur Braderie ass alles schwuppevoll. Jo, mee gëtt dann do wierklech vill kaf? Gëtt vill kaf. Gëtt vill kaf. Dat ass well dat méi och Dat ass well do dann en Event derbäi ass, weess de, fir dat seng Sënn, dat ass eben dat wou Dofir, dofir mécht jo, dofir mécht jo Ettelbréck nei Ettelbréck an Dikrech al Dikrech, hein. Dat ass well se domadder d'Leit ugezunn hunn. Dat ass dat, wat mer virdru gesot hunn. Dat ass d'Mentalitéit, dat si vill Facteuren. Dat sinn d'Geschäftsleit, dat sinn, dat ass de Staat, dat ass, dat si Geschäftsleit, dat ass jiddereen, deen do. Dat ass e Erliefnis derbäi. Ja, voilà. Mee Ettelbréck, Braderie, Parteien dierfen do net hikommen. Jo, fannen ech och nach ëmmer komesch, mee bon, si hate genuch Plaz derfir. Si, jo. Eng anere sinn ass gutt dat awer net doheem. Gutt, ech géif dann elo, vue datt mer de Segway do hunn, also den Iwwergang an där Hisiicht hunn, fir de Gemengendeel uschwätzen, also de spezifesche Gemengendeel. Dat ass e bësse sou, ech hu mer dat als eng oppe Bühn geduecht fir jiddereen, dee gär aus deene Gemengen, déi e kennt, gewësse Problemer kann ervirbréngen an dann diskutéiere mer dat an da kann een do eventuell eppes am gréissere Ganzen draus zéien, wat fir jidderee sëtzlech ass an där Hisiicht. Ech hunn hei héieren, dass Wolz méi streng gëtt anscheinend, wann s de d'Waasser net bezills, dass si dat Dreckwasser ofspären. Also wär ech mech mol, wann ech de Buergermeeschter sinn, wär ech mech mol, ech mol keng mat deem an d'Hoer kréien och nach. Well ech hu mech lescht Joer scho mat deem am Fähr an d'Hoer krut gehat, well d'Kiermes, d'Kiermes, d'Kiermes do war a war keng Bude do. Kritt een d'Waasser, kritt een awer Waasser, kritt een um Faass geliwwert. Jo, dat ass en ëffentleche Programm och nach derbäi, weess de. Et ass verbueden, dass, oder du däerfs net vum Waasser ofgeschnidde ginn. Chef ass Waasser kee Grondrecht? Waasser ass laut dem Nestlé-Chef awer kee Grondrecht. Seng Meenung zielt an där Hisiicht häerzhaft wéineg. Nee, mee hei, dat ass, wann s de da mam Faass féiers, dann ass et jo och nach, da ginn déi Leit jo nach bloussgestallt. Also ech mengen, dat ass dat, wat. Kriss de dat wierklech an engem Faass geliwwert? Anscheinend, ech hunn haut, ech hunn just d'Iwwerschrëft gelies gehat an der Zeitung, also et ass anscheinend, kréien d'Leit nach weider Waasser, mee et gëtt da mat engem Faass geliwwert. Kriss de rationéiert? Sou, du kriss es wahrscheinlech och dann nach e Fudder, mee weess de, et ass ganz einfach déi Saach, herno heescht et hei beim, beim Jemps, do, do stoungen se haut mam Faass do, well dann kann dee sech d'Waasser net méi leeschten, weess de, dat ass. Ja, mee et ass dorëms wou et geet, weess de, fir d'Leit esou ënner Drock ze setzen, datt se dat awer bezuelen. Wann s de net, well wann s de net, wat wëlls de maachen, wann s de net ofspäre kanns? Jo, du kanns dann ëmmer den Dierwiechter schécken, weess de, mee bei verschiddenen, wann do och dann näischt méi ze huelen ass, dann. Ech hu scho vill Saachen am Wort Plus net gelies. Ja, ech mengen d'Läit dorënner. Ech hunn zwar d'Wort um Pabeier, ech kënnt jo dann och, mee ech maachen dat aus Prinzip net. Dat si sou, dat si sou déi ofgezäunte Gäert, vun deenen ech ëmmer Schreckensvisioune hunn. Jo, jo, dat ass aus rengem Prinzip net. Jo, dat ass jo ganz ok, wa se sech derzou wëlle bréngen, datt se hir Säit likes, mee ech mengen, dat ass d'FAZ, wat dat esou mécht elo. Jo. Myriam. Dat ass d'Fro. Wat fir ee gemengespezifeschen Thema huet dech a leschter Zäit bedréckt, beschäftegt? Bah, ech hätt, gutt, dass du mech elo frees. Nee, ech hunn e Problem mam, mat de Restriktioune vum Conservatoire zu Ettelbréck fir erwuesse Persounen. An ech weess awer net, ob dat elo just mäi Problem ass oder ob do nach aner Leit e Problem hunn. Also ech sinn eng erwuesse Persoun, déi 40 Stonnen an der Woch schafft an ech wéilt gären Solfège-Coursen oder en Instrument léieren no menger Aarbecht. An ech sinn extrem onfrëndlech empfaange ginn, wou ech beim Conservatoire nogefrot hunn, ob ech dat do kinnt maachen, well ech eben eng erwuesse Persoun sinn an net e klengt Kand. An et geet dann och net, well eben zu der Zäit, wou ech dann erëm doheem sinn owes, dann ebe kee méi Cours gëtt. An da kann ech an déi aner Musekschoul goen, mee déi ass natierlech da vill méi deier. An ech denken, dass. Ass schonn d'Gemeng oder d'Ëffentlechkeet Steiere fir esou eng Institutioun bezuelt, dass se vläicht och eppes méi fir mech, fir mech an all déi aner Erwuessen dann ugebuede sollt ginn. Ausserdeem sinn ech der Meenung, dass Bildung souwisou eppes ass, wat de Kanner soll enthalen, virenthalen sinn. War et de Conservatoire oder d'UGDA, wou s du waars? War de Conservatoire. Mee ech mengen, dat ass bal normal. Do, déi huelen och nëmmen d'Fächer wann s de wann s de Kand bass. Ech mengen, ech mam Auto sinn och wou wou ech meng Ausbildung gemaach hunn, meng musikalesch Dénge, war ech och bei d'UGDA gaangen, well de Conservatoire, dat ass dann déi, dat ass Elite, blablabla. Déi aner, déi normal Leit, déi déi sinn gefällegst dann an Also d'UGDA wann et goen. vum Staat finanzéiert gëtt, dann soll dat grad esou éierlech sinn. Ech weess net, wéi wäit dat vun, well d'UGDA gëtt nämlech vun de Gemenge finanzéiert. Also dofir ass d'UGDA extra do fir d'Gemeng, well d'Gemenge bezuele pro Awunner esou vill forfaitäre Präis, datt hir Awunner duerfen dann an der UGDA do duerfe matmaachen. Problem ass, datt se iwwerall Plakater hänken hu wou se soe schreift Äech a, schreift Äech an. Mir hunn elo erëm eppes an d'Bréifboîte krut, ne, well se vermëttelen, vermëttelt ass vläicht dann och e Kommunikatiounsproblem, well se dann den Androck vermëttele jo, datt se sech géinge freeën iwwer nei. Do hues déi falsch Parteikaart. Wat sees de? Ass eendeiteg, du hues déi falsch Parteikaart. Du muss eng csv sinn, e Schlaf deen ass jo csv. Da weess de, Musek ass jo net. Mee fir de Problem elo kuerzfristeg ze léisen, géif ech bei der UGDA eng Kéier kucken, fir e kuerzfristeg elo ze léisen. Dat anert ass e bësse méi e laangwierege Prozess, fir de Conservatoire do. 150 Euro am Joer, an et ass alles erkläert, alles fir 150 Euro am Joer. Am Internet, ech kréien alles am Internet, meng Schoul, meng Ausbildung. Alles hues de, ok. Deng Schoul, deng Ausbildung. Meng Bildung. Bass de ënnerwee fir en Instrument ze léieren? Jo, ech léiere grad Ukulele am Moment. Ah, dat ass cool. Jo. Ja. Jo. Ech wollt gär eng Gittar, mee dat goung net. Ech hat en Justin Guitar, déi Internetsäit. Do hunn ech mer Gittar bäibruecht. Dat ass zimlech cool, déi Leit mat mega ville Videoen gratis, den Typ deen dat mécht. Mol kucken ech emol och. Cool. Jo, nee, mee fir erëm zréck op d'Thema ze kommen, also ech, de Conservatoire, esouwäit ech weess, dee gëtt jo awer vun ëffentleche Gelder finanzéiert, oder net? Souwäit ech weess, jo. Jo, an deelweis och, meng ech, Privatgelder, meng ech. Well du kanns Also ëmmer. kritt jidderee Spenden, oder? Jo, voilà, do sinn, wann s de e bësse méi dichteg bass, da kanns de do esou eng Spend vu 5.000 Euro maachen, da gëss de ugeholl, da kriss de och däi Cours. An dat ass natierlech genau dat, wat s du gesot hues, Zougang vun den Dat ass dann, Eliten. wa mer eng Kéier Kanner hunn, da schwëmme mer schonn, ne? Jo. Gutt. Jo, mee iwwerhaapt Saachen fir Erwuessener, also Course fir Erwuessener vun all méiglechen Zorten, fannen ech, ginn net genuch ugebueden. Sproochecourse ginn net genuch ugebueden, ah, Musekscoursen hu mer driwwer geschwat, iergendwelch aner Ateliere sinn ëmmer nëmme fir Kanner. Jo, mat de Sproochecoursen ass och e bëssi schwéier, wann s du Schichten schaffs oder sou, oder owes schaffs, sinn déi meeschten Sproochecoursen sinn awer owes dann, ne? Du muss entweder Privatunterricht huelen oder, oder ben Internet, jo. Also d'Sproochecourse si ganz schlecht opgestallt, also elo fir den Norden, well ech hat elo gekuckt, do wou jo an eiser Gemeng 160 Réfugiéen huet, 6 Prozent vun der Populatioun vun der Gemeng ass, Eng do kënnt d'Stad Lëtzebuerg emol net drun erun. An déi mussen, et ass elo näischt bis September, da mussen déi op Maarnech fueren, do ass dann eppes. Freet ee sech da just, wéi déi da vun Esch-Sauer sollen op Maarnech kommen. Dat ass absolut ondenkbar. An da sinn dat zwou, dräi Stonnen hannertenaner, c'est tout. Déi Leit hunn de ganzen Dag Zäit. Déi kéinten intensiv goen, mä dofir ass nach kee Personal do. An dann stellt sech nach eng aner Problematik, bon, se kréien elo geroden, Franséisch ze léieren, well dat herno fir den Aarbechtsmarché méi nëtzlech ass. Gutt, do kann een driwwer schwätzen, mä fir déi ass Franséisch och zimlech schwéier, a fir d'éischt musse se d'Alphabet emol nach léieren. Jo, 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 mee Alphabet ech schnell geléiert, fannen ech. Jo, mee da muss awer eng Offer do Wat sinn. sees du do esou? Wéi vill Schouljoren hues du gebraucht bis op dat? Jo, mee ech hunn, ech hunn awer dat eent japanescht Alphabet mat senge 40 Zeechen an engem Mount geléiert. Dat goung awer. Ech hunn all Dag Schreifexercicen gemaach. Jo. Ech hunn och 200 japanesch Zeechen an 3 Méint geléiert. An wéi vill kanns de alt nach? Kenne mech do elo net aus, also ech dat ass elo keng Loscht fir d'Arabesch ze léieren, bon an dann, mee déi Leit sëtzen de ganzen Dag do, se hunn näischt ze dinn, se wäre frou wa se eppes kéinte maachen, mee et ass keng Offer do. Se kënnen wuel duerchaus an d'Stad e bësse kommen, am Marigot, do ass e bëssen, Da soll eng Damm lo zu Esch-Sauer, eng al Joffer, déi mengt gutt ze maachen, mat Biller erkläert se dann. Déi haten elo kee Sall, deen ass elo mol organiséiert ginn, well se huet ëmmer am Gaart gemaach, mee do ass net vill. An dann fir owes eppes ze maachen, bei eis fiert dee leschte Bus ëm hallwer 8 an ass zënter den Dag drop, an de Weekend ass guer näischt. Mee dat hänkt elo vun ganz vun de Regiounen of. Wann s de an de Stad bass, da fënns de héchstwahrscheinlech Course vu Döner der Däiwel, mee e bëssen erop an do ass dann näischt méi. An den Transport ass dat vill ze. A wann s de wëlls an d'Stad, do si gutt an der hallef Stonn bis zwou Stonnen, da mol schnell mat, da si se op de Gare, do si se soss näischt. An ech war d'lescht Joer op enger Receptioun, dat war an der Sproocheschoul um Boulevard de la Foire, wou ech och nach Pindus, der Direktesch war, dat vu fréier, mir sinn op zwéi, dräi Joer ausgebucht. Dat sinn da fir d'Leit, franséisch Waldes, déi se a Lëtzebuerg léieren. Jo, dat dat ass mam, jo, dat ass mam, kann effektiv Sproochecourse ginn allgemeng net genuch ugebueden. Also d'Demande ass vill méi grouss. Esouguer wa sech eng Gemeng do extrem vill Méi gëtt, probéiert do e grousst Ugebuet ze maachen, et ass enorm schnell ausgebucht. Ech hunn dat jo zu Biissen gesinn, wou ech, wou se ugefaangen hunn Lëtzebuergeschcoursen unzebidden. Do hate se dann, do hate se dann d'Kapazitéit vun 150 Leit, se hu sech héchstens 50 geduecht, datt der géife kommen, bis d'Kapazitéit, ech mengen bis bei 150 haten se héich gesat, ne? Zu Biissen? Ja. Esou vill Leit? Ja, do sinn 3.000 Awunner. An an dann nach Ëmland mat ronderëm, ne? An jo, dat hat se, dat haten, déi hunn gutt domat gerechent, mee no 3 Deeg haten se dat alles voll. Ja, dat ass, ja, voilà, dat ass och. Ech hat, ech hat gefrot fir, fir Course fir Computer. Do war dann, konnt ee sech aschreiwen an de 15 September wann d'Rentrée ass. Ech hu geduecht, oh Mann, probéiert d'Form mol léiwer ier d'grouss Vakanz ugeet. Hunn ech am Juni scho gefrot fir scho ass komplett. An dann soubal wéi iergendeppes ass wat och vum Professionelle ka benotzt ginn, dann hues du guer keng Chance méi. Ech hat eng Kéier esou fir Metallverarbeschtung oder deen esou als Hobby mech interesséiert huet, war fir déi nächst zwee Joer war alles vun Firmen bedeckt. Nee, also do, do ass wierklech, also d'Regierung huet, also d'Regierungen hu jo déi lescht 10 Joer ëmmer erëm drops gepocht, Erwuessenebildung hei an do, patati a patata, mee d'Kapazitéite si bei wäitem net do, wou se eigentlech sollte sinn. Dat ass zum engen e staatleche Problem, zum aneren e Gemengeproblem. Ech mengen, dee kënne mer duerchaus uschwätzen. Jo, an dann, wann d'Coursen ugebueden ginn, da sinn dat déi, déi am Accès souwisou net esou vill bréngen, Motivatiounscoursen an ech weess net, wat da alles gëtt. Jo, du sees, datt dat an der Praxis net vill bréngt. Ech géif awer behaapten, datt vill Leit dovunner ganz vill profitéieren. Naja, ech weess net. Soss nach ee mat engem Thema? Du hues eppes, ne? Ech? Nee, nee, Just gemaach, dat ass internationalen Zeeche fir. Fir eppes ze soen, nee, ech hunn awer näischt. Wat hu mer eng nächst Kéier um Thema, um Programm, also um Déi Programm? nächste Kéier hu mer um Programm, loosst mer eng Sekonn, ech sichen der dat direkt erop. Wéi steet de Fussball? Keng Ahnung. Italien huet 2, 0 gewonn. Wéi? Italien huet 2, 0 gewonn. Mussen och elo oppassen, do kommen gläich d'Vakanzen. Maache mer dat während de Vakanzen? Well d'nächst Joer, dat ass schonn Enn Juli, do ass schonn d'Foussvakanz am Gaang. Also ech hat fir eppes ze maachen. Ech hunn och näischt dergéint, mee vläicht eppes, wat elo net onbedéngt esou, wéi soll mer soen, vläicht eppes, wat méi allgemeng ass, net an deen heiten Zyklus vläicht fält. Eppes méi Allgemenges. Ja, mä also haut zum Beispill wär et flott gewiescht, wann een iwwer de Brexit geschwat hätt, esou an deem Genre, weess de, esou eppes, also eppes, wat méi. Hu mer dann Diskussiounsthema allgemeng Initiative fir d'Piratepartei. fest. Sou an deem Genre, esou allgemeng, datt mer emol eng Kéier, well et war jo eigentlech gesot gi fir emol allgemeng esou erëm kënnen iwwer Saachen emol ze schwätzen, Themen déi esou uleien. Ma mir setzen dann einfach emol den Datum fest. Jo. Dat wär an dësem Fall de 25. Juli. Wéi ëmmer ass dat e Méinden, och erëm eng Kéier um 19 Auer un dëse Räimlechkeeten. An da kucken ech fir bis d'nächst Woch de Rapport heivunner erëm eng Kéier an de Wiki gesat ze hunn, esou wéi déi lescht Rapporten. Do ass en anzegesinn, do ass en ze diskutéieren. Mir si weiderhin oppen, och fir déi al Saachen eng Kéier unzeschwätzen, dat ass guer kee Problem. Ech hu fir gratis Internet ugeschwat. Gratis Internet hu mer ugeschwat. Gouf dat awer privat Conclusioun dovunner? Mir mussen dat mat der, mam Störerhaftung. Störerhaftung muss gekläert ginn, awer fir de Rescht jo. Firwat? Wéi firwat? Firwat muss eng, wann eng Gemeng dat ubitt, da muss do jo näischt. Mee et ass generell, wann da do elo den Terrorist higeet an e lancéiert do Attacken iergendwou, dofir si vill Gemengen, déi soen, da léiwer net. Jo, mee et ass jo awer och net d'Post, déi do eng Klo kritt, well déi d'SMS vum Terrorist weidergeleet huet. Jo, do ass den Terrorist jo awer soi-disant identifizéiert. Soi-disant, jo. Kënne mir jo och maachen. Kann een, also kann een als Gemeng jo einfach dat erausginn an soen, jo, dat war déi IP, mee do steet jo kee méi bei deem WLAN op. Jo, mee wou, wou geet d'Police hin? Dat soll se maachen. Jo. Jo, dat ass, dat ass eben de physikalesche Pächter, deen eben sech dann drüber gëtt. Jo, mee. Du kanns awer net, jo, wéi gesot, Jo, mee du kanns net alles voll iwwerwaachen, dofir. Nee, nee, mir hunn eise WLAN doheem jo och net fir de Public op. Awer net dowéinst, mee wéinst. Jo, nee, mee och, also ech maachen dat net op, soss kënnt en Terrorist an de Gaart bei mech nuets, wann ech schlofen, an dann da moies stinn, steet d'Brigade mobile do. Jo, nee, mee d'Gemengen hunn déi Bedenken, dat kriss de och elo net esou vum Dësch. Ass, ok, dat, ech wosst mol net, datt dat, ass dat den Haapt. Nee, et ass e Grond. Bei de, bei de Gemenge mol, wou et do net weidergeet, datt Jo, déi mir hunn elo ok, zu okay, Punkt. zu Eschduerf e fuschneie WLAN, et weess kee wéi et geet an et weess mol nach kee wéi et do ass. Da sot ech, dat muss de opmaachen fir de Public. Oh, ma dann hu mer Jeanne a Mann de ganzen Dag do mam Handy sëtzen. Maja, dorëms geet et jo. Dat ass jo net fir Nee, mee dat keen e benotzt. Et ass, jo. Do si mir jo elo nach modern, dass mer et iwwerhaapt hunn. Anerer ass et jo mol net do. Okay, dat war dann eng schwiereg. Da kommen hei Bedenken, do Bedenken. Mee du kanns dech awer mam Wiki roueg ausdrécken. Well ech wäert dat wahrscheinlech fir bei menger Gemeng iergendwann eng Kéier proposéieren an wëllen duerchdrécken. Jo, mee do kriss de och déi Remarken. An en hat och eng Kéier gesot, firwat net ganz Esch-Sauer mat den Touristen hei an do. Jo, do kriss de mat e puer Antennen awer an esou, mee du war direkt. Mee dat kinns de an éischter Linn war souwisou mat de WLAN an Wifi ass jo quasi dat separat. Hei war jo, datt een iwwert, also speziell elo fir d'Gemeng Kiischpelt war eben d'Iddi fir, well do iwwerall an d'Gemengenantenn läit, D'Infrastruktur läit schonn am Buedem, fir doriwwer dann och an Zukunft dann einfach Ethernet-Kabelen ze leeën oder wat och ëmmer, oder d'Koax weiderzehalen an doriwwer d'Netzwierk opzebauen an doriwwer den Internet vun der Gemeng gratis ze verdeelen, well schonn alles do zentral, d'Infrastruktur do steet. Dat heescht, do kéint ee jo da soen, fir déi Bedenken, all Haushalt huet jo dann säin Uschloss an da kann ee jo nofroen, a wéi engem Haushalt dat zeréckkomm ass. Jo, dann gëtt do gekuckt. Mee dunn huet zu Esch-Sauer, do ass du gesot ginn, oh nee, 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 well wien huet protestéiert? Dat waren déi, déi d'Caféen an d'Restauranten hunn. Jo, da kréie mir keng Leit méi, wann et iwwerall fir näischt ass. Dat ginn och vum Dësch. Jo, mee dat Argument, dat looss ech bal net zielen. Dat kanns du, dat ass jo aus der Loft gegraff, datt dann Déi d'Leit. 3 Dénger, déi mer nach do hunn, Da wieren am Ausland alleguer d'Caféen deier, well do sinn iwwerall gratis Wifi. An ech muss och derzou soen, ech mengen nëmme well ech 4G op mengem op mengem Handy hunn, heescht dat nach laang net, datt ech an de Ca net an e Café ginn dowéinst. D'hollännesch Touristen, déi do kommen, d'Saison ass kuerz, Déi et ass deelen sech soss souwisou eng näischt do. Cola ze 4, vu dohier. Et ass soss näischt do. Gutt, wann do mol de Roaming e bësse verstänneg gëtt, Voilà, ass dat wahrscheinlech och d'Hollänner méi kréien och Roaming, ne? Also. Jo, mee do so so net mir dat. Nee, nee, mee ech soen just eng Kéier generell hei fir. Et sinn Leit, wou hu soss keng Revenuen, wou hu keng Industrie, wou hunn näischt. Da gëtt op déi Leit gelauschtert, déi alt eppes erabréngen. Wann dat der just 3, 4 sinn, ass dat esou. Dat ass net Ettelbréck, mir si kleng, 2.500 Iwwerhaapt iwwer Ettelbréck. Nee, ech soe just, du kanns dat net vergläichen. Da si mir jo elo nach modern, wann s de aner 30 aner Gemengen am Norde kucke gees. Bon. An a wéi vill Centre culturellen oder wou ware mer elo schonn, wou keen Internet war? Jo, do hate mer. Soss gëtt ëmmer gesot, a Lucie, wéi ass et do zu wou mer, wou mer higinn? Goerens ware mer da. Jo, wa mer déi genehmegt kréien, jo. Dass do steet um Internetsite fräie Wifi am Centre culturel. Wifi, dat geet dat duer fir ze streamen? Nee, muss en Uschloss hunn. Jo, mä Wifi, Mee do kann man Wifi den, muss jo um Kabel, iergendwou um ja, Kabel hänken. mee do kann ee bestëmmt der Gemeng Bescheed soen, datt de Gemengetechniker e Kabel erausleet oder esou, datt dee prett do läit. Ech mengen, dat dierft jo da kee Problem sinn. Wann et da. Wa se Wifi do hunn, dann hu se jo sécher mol eng DSL-Leitung, dat ass jo d'Haaptsaach, wéi man dann do era. Wéi en Datum ass dat elo scho méi? Dat wier awer den 22. Oktober dann, well déi aneren zwee Wochen virdrun Wéi mer den achten am Kalenner stoen hunn, do ass Vizfest do. Nee, do hunn ech dann eppes, merken eppes anescht. Naja, ech giff da soen, datt ech dat heiten offiziell beenden. Dir kënnt elo roueg nach matenee schwätzen. De programmateschen Deel ass awer elo ofgeschloss. Ech soen iech nach eng Kéier alleguerte Merci, datt der komm sidd a matdiskutéiert hutt. Wéi gesot, dat Ganzt gëtt op eise Wiki eropgesat. An do kann da weiter driwwer geschwat ginn, och iwwer Mailen a sou weider an sou fort. Ech probéieren dat dann ëmmer schéi brav weiderhin up to date ze halen. Wéi gesot, Merci un eich all. Merci.